Ҫанталӑка пӑхмасӑр старта Шупашкарта «Советская Чувашия» хаҫатӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн 79-мӗш эстафета иртрӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул Чӑваш пичечӗн спорт фестивалӗнче Чӑваш Ен наци радиовӗпе телевиденийӗнче вӑй хуракансем малтисен ретӗнче. Журналист ӗҫӗ нихӑҫан та пӗр вырӑнта тӑмасть. Талӑкри вӑхӑта пӑхмасӑрах чупса ӗҫлеттерет. Эппин, спортпа чи малтан професси туслаштарать. Чи пултаруллисем акӑ финиша та пӗрремӗш ҫитеҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫул наци радиовӗнче тӑрӑшакансем массӑллӑ хыпар хатӗрӗсен йышӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхӗ спорта юратнинче, физкультурӑна тата сывлӑха юратнинче пулӗ. Тата пур команда пӗрле туслӑ ҫак паянхи уява тухнинчен те пулӗ. Чӑннипех те пӗр кӑмӑлпа пулни, ҫӗнтерес тесе ӑнтӑлни паян пире питӗ пулӑшрӗ. Эпир вара спортпа яланах туслӑ пулӑпӑр. Наци телевиденийӗн ушкӑнӗ ӗҫтешсенчен кӑштах ҫеҫ юлчӗ. Пӗлтӗр виҫҫӗмӗш вырӑн пулнӑ пулсан кӑҫал иккӗмӗшне парӑнтарнӑ. Кашниех ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленет. Ирсерен чупма тухатӑп, ҫавӑн пекех спортзала ҫӳретӗп, май килнӗ таран ишетӗп. Чупни, паллах, вӑл ӗҫре те пулӑшать, килте те пулӑшать, вӑл хӑвна лайӑхрах туятӑн. Кӑҫал эстафета спорта чунтан юратнӑ Александр Егоров журналист иртрӗ. Ӗҫтешӗсем «Советская Чувашия» хаҫатра нумай ҫул тӑрӑшнӑ юлташне халалласа ятарлӑ кубок хатӗрленӗ. Ӑна наци телевиденийӗн редакторӗ тата хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ Мальвина Петрова тивӗҫрӗ. Вӑл телерадиокомпани чысне ҫеҫ мар, ҫемье пӗрлӗхне те хӳтӗлерӗ. Пӗрре астӑватӑп, ҫакӑнта кӳлемӗшре пирӗн Раҫҫей чемпионачӗ пырать, 20 ҫухрӑм утмалла. Ун чухне вара Саша ун чухне «Мальвина, давай, давай!» тесе кӑшкӑрать вырӑслах. Эп шутлап ӗнтӗ ун чухне, ах, ан кӑшкӑр-ха теп, пурте пӑхаҫ ман ҫине теп ун чухне. Ну, юлташла вӑл мана ҫапла пулӑшса пычӗ ӗнтӗ ун чухне. Эп ӑна журналист тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне ҫав хӑйӗн кӑшӑлӗнчен тухса кайса вӑл чӑн-чӑн спортсмен туйӑмӗпе ыттисене хавхалантарма пултарни мана питӗ вӑл интереслӗ пек туйӑнатчӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем, студентсем, ҫемьесем. Совет Союзӗн икӗ хут Геройӗ Андриян Николаев космонавт ячӗпе иртекен ӑмӑртура кӑҫал 1200 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсем 100 метртан пуҫласа 400 метр таран парӑнтарчӗҫ. Эстафетӑра спортпа кӑна мар, пӗр-пӗринпе те туслине ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.